Diyos, maraming po. Intensyones sa misang unyan. Thanksgiving Mass offered by Marisa Miravalles. Thanksgiving and for all souls and petition for good health offered by Marife Marpuri, Mr. and Mrs. Marife Marpuri and family. Thanksgiving offered by Senior Citizen of Santa Cruz. Thanksgiving and for all souls and petition for good health offered by Raquel Arroyo. Thanksgiving offered by Four Peace of Santa Cruz. Again, Diyos peray na hapon po sa gabos. Ngunyan, iyo ang ikaduwang aldaw sa Novenary Mass para sa pag-umaw kay San Pedro Bautista.
matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan Santa Misa asin sa tuyang awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indo gabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang akontan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya ako nang angajig Santa Maria, dani na Virgen, sa gabos na ang Galasisin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahirap ka
kasalaan kaunahan, ning kasalaan urong kahalang ka. Jesu Cristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kang Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Dios na makakamhan, sagkod paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan, tanganing sangaran kang namumutan mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marahay, huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahade, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukoy po. Pagbasa sa ikaduwang libro ni Samuel. Pakahali ni Nathan, si Hading David naglaog asin tuminukaw sa atubang nin kagurangnan. Danga nagsabi, si Isay ako, Diyos na kagurangnan, asin ano ang sakong pamilya, ta inantabayanan mo ako sa digdi. Asin kulang pagiraray ini para sa imo, kagurangnan na Diyos. Huli ta nagtaramkaman, kaman dapit sa pakapag-arakianin sa imong uripon sa mga madatong na panahon. Ang banwaan in Israel, ginibumong sa imong banwaan, sagkod paman. Asin ika o kagurangnan, iyo ang sa indang Diyos. Ngunyan Diyos na kagurangnan, parigo na ang tataramon na sinabi mo, dapit sa imong uripon, asin sa iyang kapag-arakian. Gibuhas siring sa sinabi mo, ang sa imong ngaran ipagbabantog sagkod paman, taan mga tawo masabi, an kagurangnan nin mga hukbo, iyo ang Diyos sa Israel. An harong nin sa imong uripon na si David, nagdadanay na masarig sa atubang mo. Huli ta ika kagurangnan Diyos nin Israel, iyo ang nagpahayag kaiyan sa imong uripon. Ipapatindog ta ka nin harong, kaya ang sa imong uripon nangangahas magdulot sa imo, kaining pamibi. Tarangon yan kagurangnan, ika ang Diyos, asin ang sa imong tataramon tunay, ipinanuga mo ang karahayan na ini sa imong uripon. Bindisyon ni an harong nin sa imong uripon, tanganin sagod no arin paman mamugtak sa atubang mo. Huli ta ika, Diyos na kagurangnan. Ang nagsabi, asin sa bagsik nin sa imong bindisyon, magiging paladan, an harong nin sa imong uripon, sagod paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, itatao sa iya nin Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Itatao sa iya ni Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Girumduma kagurangnan si David asin ang sa iyang mga kapagalan. Siya nagsumpa sa kagurangnan, nanuga sa Diyos na sinasarigan ni Jacob. Itatao sa iya ni Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Dee ako malaog sa sakong harong, dee man mapahingalo sa sakong higdaan, dee ko papaturugon ang sakong mga mata, dee ko man pipiyungon ang sakong mga pirok, sagkod na makakua ako nin untukan para sa kagurangnan, harong na iirokan kan sinasarigan ni Jacob. Itatao sa iya ni Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Ang kagurangnan suminumpa ki David, asin dai siya magpapasadya kaiyan. Saro sa mga aki mo ang papatukawon ko sa imong trono. Itatao sa iya ni David ang
ning Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Matindog na po ang gabos para sa banal na ebanghelyo. Ang kaharian ni Diyos sinunod siring manang katanusan, asinan kapos sinunugang nasana. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabi ni Jesus sa katawuhan, ano an ilawan dinadara tanganing lukduan nin balde o taguon sa irarom kan higdaan? Bako daw na ibubugtak sa ibabaw kan kandelero. Hulita ang natatago, ipapahiling. Ang nahihilom, ipapahayag. Ang igwanin talinga sa paghinanyog, maghinanyog. As nagsabi pa sa inda, pakatandaan nindo ang sa indong nadangog. Hulita ang sukol na isinosukol nindo sa iba, iyoman ang isusukol sa indo. Asin labi pa, ang igwa, tatawan pa. Alagad ang dai, sagkod kanyaon sa iya, hahaleon pa sa iya. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Yaw na kita sa duwang aldaw kan sa tuyang misa nobinaryo sa kaumawan kan sa tuyang patron si San Pedro Bautista. Asin ang binasa niya tungon yan, ginulo sa ika-4 na kapitulo kan Ebanghelyo ni San Marcos. Mga tugang sa satuyang ikaduwang aldaw kan misa nobinaryo, iniimbitaran kita na paghurup-hurupan niya to ang duwang bagay. Ang enot, ang kapakumbabaan, ang ikaduwa, ang satuyang pananagutan sa mga biyayang inaako niya to hale sa mahal na Diyos. Yan. Ang enot kapakumbabaan, sa enot na babasahon mga tugang na ginuno sa ikaduwang surat o ikaduwang libro ni Samuel na hinanyog niya to si Hading David. Anong ginibo ni Hading David? Luminuhod siya sa atubang kan Diyos. Asin nagsabi, ang sabi niya, sisay ako kagurangnan. Asin ano ang sakuyang sambayan, ang sakuyang banwaan, tanganing darahon mo ako hanggang sa
lugar na ini. Ini mga tugang nangyari kang si David, pagkatapos kan sa iyang kapangganahan sa mga giyera, ang mga biyaya na iyan, dai niya hiniling na sa iyang sadiring accomplishment, kundi biyaya hale sa mahal na Diyos. Dai niya sinabing, yaon ako sa lugar na ni dahil ako matibay. No, ang gabos, hiniling ni David bilang sarong biyaya. Well, igwa akong aram, sarong tao, bako sana sarong tao, kundi igwang politiko, igwang ordinaryong tao na pag nakaduman sinda sa sarong lugar, gusto ninda ang red carpet accommodation, na pagdai sinda pinag-akomodar, nagre-reklamo, ang apod kani entitlement, dahil ako sikat, dahil ako kadakol followers, dapat pag nagdyan ako sa lugar na iyan, dapat maray ang estimasyon sa sakuya. Dapat puron doon nido ang aktibidad nido dahil yaon ako. Kabaliktaran kay David. Si David, maski nangani siya, grabe ang sa iyang accomplishment, pero dai niya inihiniling, kundi ang gabos na ini, pinagmirar niya na biyaya hale sa mahal na Diyos. Kung hihilingon ta mga tugang, arog man kani si San Pedro Bautista. Si San Pedro Bautista, nagdigdi sa Pilipinas, dai niya pinaghiling ito na bilang bilang dahil siya matibay, dahil nakongker niya ang Pilipinas, kundi pinaghiling niya ini bilang biyaya hale sa mahal na Diyos. Dahil niya hinilingan sa iyang sadiri na VIP. Ha? Ang pagkaabot niya sa Pilipinas, ano ang ginibo niya? Nagtukdo siya ng choir, musician, nagtukdong choir, nagpagibong hospital, nag-organize ng mga komunidad. Alagad ang gabos na ini, dai niya pinagyabang na sa iyang accomplishment, kundi ini biyaya hale sa mahal na Diyos. Na kumbaga mga tugang, para kay San Pedro Bautista, ining biyaya tinaos sa iya, kaipuhan niyang ihiras sa iyang kapwa. Iyon ang sinasabi sa satuyang ebanghelyo ngunyan mga tugang, na ang liwan, ang ilaw, dinadara bako tanganing lukduan, kundi tanganing ikilaag sa kandelero. Dahil ang ilaw, kung lulukduan, daiyan makakataonin liwanag. Mga tugang, gabos kita, tinawananin liwanag kan satuyang kagurangnan. Anong gabos kita igwang ilaw, itinaw sa kan satuyang kagurangnan. Ang iba, ang satuyang pagtubod. Ang satuyang pagtubod, regalo hale sa mahal na Diyos. Bako sa ng pagtubod, igo kitang mga talento. Ang iba, matibay magkanta. Ang iba, matibay magbasa. Ang iba, matibay maglinig. Ang gamos na ini talento na itinaos sa tuya kan mahal na Diyos. Alagad ang talentong ini, itinaos sa tuya, bako tanganing itago, kundi tanganing ihiras sa satuyang kapwa. Alagad mga tugang, ang makamumundo, gayod, kadakol sa satuya na igwang talento, alagad, natatakot maghiras sa kapwa. Baka ngaya kung anong sabihon ninda, ang yabang-yabang ko naman. Well, igwaman talaga kayo pag nagtatabang sa simbahan, igwaman talaga yabang mang kaini, ho. Kaya ito man nagsishare, nagkakaigwaman lugos siya ng pagduwa-duwa, matabang ako sa simbahan, o dai na lang. Tabaka kung sabihon ninda, makandidato ako, baka sabihon ninda, nagpapasikat ako
Dahil kaini, dailugod kita nakakahiras kan sa tuyang talento na itinao sa tuya kan mahal na Dios. Ang talento mga tugang, itinao sa tuya kang mahal na Dios, bako para sa satuyang sadiri, kundi para sa satuyang kapwa. Ilingan mo ha, kung matibay kang magkanta, matibayon, marayan sa imong boses, regalo yan sa imo kang mahal na Dios. Alagad iyang gagamiton mo, makuman para sa imong sadiri, di ba? Sisa ang kakantaan mo, ang ibang tao. Dahil pag nagkanta ka sa CR, mayo man yan ning ma-appreciate dahil ang sa imong kanta, ang sa imong boses, itinao yan bakong para sa imong sadiri, kundi tanganing ihiras sa satuyang kapwa. Pero alagad mga tugang, iyo iyan ang ginibo ni San Pedro Bautista. Ano? Itinao sa iya ang ilaw na ini pinaghiras niya sa satuya. Dai niya tinago ang sa iyang talento. Kaya nga ni, maray siya sa musika, anong ginibo niya? Nag-organize siya ng choir. Siguro ang pinakainot na organized na choir sa Pilipinas. Dai niya tinago, kundi ihiniras niya sa satuya ang sa iyang talento. Kaya nga ni, dahil ihiniras niya, nagliwanag ang sa iyang ilaw. To the point na ang sa iyang ilaw, sobrang liwanag na naging kausa kan sa iyang buhay. Sobrang liwanag naging kausa kan sa iyang buhay. Kaya siya nagadan bilang martir sa Japan. Mga tugang igwang sarong padi, gurang na padi na hinapot kan sa iyang sakristan. Ining padi na ini, mabuuton, very kind na padi, hinapot kan sa sakristan, niya, Father, anong eta marahayong ka? Anong eta napakabuti mo? Si padi nagngirit lang, sabi niya sa sakristan, day ako naging marahay overnight. Nagi akong marahay, urual daw, dai ko pinapalsok ang saradit na ilaw na itinao sa sakuya, kan satuyang kagurangnan. Dai ko pinapalsok ang saradit na ilaw, kundi ini pinapaliwanag ko sa sakuyang kapwa. Mga tugang ang pangapudan sa satuya, dahil makita ay naapudan ng kagurangnan na maging perfect. No. Ang pangapudan sa satuya na dahil sa pagpalsukon ang liwanag na itinao sa satuya, kundi ihiras niya to sa satuyang kapwa. Tandaan ta, sa Ebanghelyo, sa konklusyon kan satuyang Ebanghelyo, anong sabi ni Jesus? Ang talento na pag tinago mo, ang pagtubod, pag tinago mo, mawawara iyan sa saimo. Alagad pag ihiniras mo, more natatawanan ka kan satuyang, the more natatawanan ka kan satuyang kagurangnan. Kaya sabi niya, duman sa igwa, mas lalong dakol ang itatao. Alagad duman sa igwang kadikit, pag dai niya ihiniras, maski ang kadikit na yaon sa iya, hahaleon sa iya. Dahil ta ini pagtugutan. Dahil ta pagtugutan na palsukon ang saradit na ilaw na daradara niya to urual daw, tanganing gabus kita magliwanag sa satuyang kapwa arog kan ginibo ni San Pedro Bautista. San Pedro Bautista, ipamibi mo kami.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangan sa ko asin sa idong atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaugayang akoaan sa mong mga atang, na nagpapabanal ka ini, itugot mong maging nakakaligtas para sa huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan asin daing kasagkuran. Ulita minsan nga ni daing mo kaipuhan ang samong pag-umaw. Balaog mo man giraray ang pagpahayag minin utang na buot, na minsan mayong dinadagdag sa imo ang samong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya, kairiba ka mga koron ng mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kaya kami nagrurumdum kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan kanagadan banal murabunin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan abon kan sa imong espiritu tangaling para sa mo, maging hawak asin dugo ni Jesucristo sa mong kagurangnan. Kan siya sa rugaring nabuot pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin nagpasalamat, binaak ini asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin magkakan ka ini, tayo sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siringman pagkapamanggi pagkuan niya maning kalis sa singgirari nagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos asin mag-inom kay ni, tayo kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kang pagtubod. Salambang pagkakami kay ni tinapay, sin Panginoong katkalis, ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo sa tunay na Kaya kami nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo,
asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinamang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakang sa mong Santo Papa, si Leo, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ni Dios, kaiba ni San Jose, ang sayang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na de kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, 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 natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa rual daw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawaran mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tangani kami natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dani nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Heso Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahunan. Heso Kristong kagurangnan, ang sakong katuninungan, itinaw ko sa Indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, magpatinaraohan kamo kantanda nin katuninungan.
Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara ka mga salangkan kinaban, paladan mo inaapod sa pamanggi kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy books that I may never leave thy side. From all evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, lead me down to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus. Hide me in thy books that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may rest in thy Mamibi kita. Matindog po. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan samo na kaming nag-ako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay sa imong atang danay kaming magmuraway, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita. Salamat po sa satuyang mga sponsors mo niyan, sa satuyang misa lubinaryo. Ang sponsor niya tungon niyan, iyo ang San Jose Oras, Santa Cruz. May taga San Jose po, digdi? San Jose Oras. Perfect. Taga Santa Cruz.